Tere tulemast Virumaa laululaps 2022 laulukonkursile. Täna astuvad teie ette 55 tubli laululast Lääne-Virumaa eri paikadest kuues erinevas vanuserühmas. Iga solist esitab oma laulu klaverisaatel. Tänastele parimatele on auhinnad välja pannud osaühing Trendsetter, Rakvere linnus, Beautiful Me rullmassaaž, Rakvere lihatööstus, Sämmi grill, Viru folk, Peep Veedla, Palmsemõis, Sagadimõis, Eesti politseimuuseum ja Kadrina vald. Konkursil osalejaid hindab kolmeliikmeline muusikaekspertidest koosnev žüri. Meie žüri on täna koosseisus. Toomas Voll. Toomas on vokaalpedagoog, laulupidude dirigent ja helilooja. Sirje Põllu. Sirje on vokaalpedagoog, kultuurikorraldaja ja ansambel Laine laulja. Ja Ariana Arutjun-Jann. Ariana on Tapalt pärit noor muusik, tegelenud väikesest peale muusikaga lõpetanud muusikakooli. Tal on kogemusi mitmetelt erinevatelt lauluvõistlustelt. Ta on jõudnud laulukarusselli finaali ja Eesti otsib superstaari stuudiovooru. Ja tänase lauluvõistluse korraldaja on MTÜ Kultuuriring, kelle eestvedaja seisab seal nurgas, Kadrina oma Elene. Ja tema väike abi meeskond. Nii. Nüüd, kui oleme põhiasjadega tuttavaks saanud, läheme siis kõrvaltegevuste juurde ehk alustame lauluvõistlusega.